Gracias por ver mi video de la naturaleza que estoy compartiendo en este canal de YouTube. Este es un lugar bello que se encuentra en el departamento de Colón, en la comunidad de Ceibita. Tenemos esta preciosura de la naturaleza, esta quebrada o río, para como lo conozca la gente, que es muy bello. Gracias por suscribirse a mi canal y poder hacer crecer mi pequeño canal de YouTube para poder seguir compartiendo videos como este. Espero que les guste este video y gracias por suscribirse.